panggilan ada, tapi bukan dalam bentuk panggilan. Di sini kita perlu untuk menjaga adab panggil memanggil. Hendaklah memanggil orang dengan panggilan yang dia sukai. Wala tanabazu bil alqab. Kamu jangan tanabuz bil alqab. Tanabuz bil alqab yakni panggil orang dengan gelaran yang ia tak suka. Apa saja gelarannya? Kalau menjawabkan orang itu tak suka, khususnya gelaran-gelaran yang mengaibkan kepada orang, maka tidak boleh untuk memanggil karena akan menggores perasaannya. Baginda Rasulullah bila memanggil sahabat-sahabatnya akan dipanggil dengan nama yang paling disenangi. Dan bila memberi gelaran kepada mereka, gelaran yang disenangi. Sehingga apa saja yang diberi oleh Rasulullah gelaran pada sahabatnya, oleh sahabat itu dijaga gelaran tersebut untuk orang lain panggil dirinya dengan gelaran yang diberi oleh Nabi. Seperti Nabi memanggil kepada Sayyidina Abu Hurairah dengan Ya Abahir atau Abu Hurairah. Namanya bukan Abu Hurairah, namanya Abdurrahman bin Sakhr. Tapi Nabi beri gelaran Abu Hurairah. Maka dalam hadis semuanya tak ada sebutkan An Abdurrahman bin Sakhr. Pasti sebut Abu Hurairahnya dulu, Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhr. Gelarannya dulu, sebab Nabi yang bagi. Sayyidina Ali dipanggil Abu Turab karena tidur di atas tanah dan kepalanya ada debu. Panggil Abu Turab. Turab artinya debu. Ada seorang dipanggil oleh Nabi dengan Dzul Bijadain. Awalnya adalah namanya Abdu Manaf. Budak umur 16 tahun, beriman kepada Rasulullah dari keluarga yang mewah. Ketika beriman kepada baginda Rasulullah, dirampas segala kemewahan yang diberi kepadanya, sehingga tidak ada kain yang menutup tubuh badannya kecuali kain namanya bijad. Kain bijad itu bukan untuk pakaian, tapi untuk meletakkan makanan. Kasar. Kain itu yang digunakan untuk menutup tubuh badannya, 2 helai. Dipotong satu kain untuk menutup antara pusar sampai ke bawah lutut, yang satu lagi untuk menutup bahunya. Jumpa dengan Rasulullah. Umur 16 tahun, 17 tahun macam tu. Kemudian digelari anta dzul bijadain. Kamu adalah orang yang memakai 2 helai kain daripada bijad. Namanya Abdul Manaf, diberi nama Abdullah. Tapi gelaran yang Nabi bagi Dzul Bijadain. Dalam riwayat disebutkan Dzul Bijadain. Faham? So, hasil gelaran-gelaran yang diberikan oleh Rasulullah menjadi satu panggilan kepada sahabat itu karena menjadi kebanggaan bagi mereka. Mereka Bani Tamim yang memanggil kepada Rasulullah secara direct ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah menggambarkan tentang mereka aktsaruhum la yaqilun. Kebanyakan daripada mereka, bukan keseluruhan, tidak berakal. Siapa mereka? Orang yang tak tahu adab dalam bertamu. Datang wrong time, panggil dengan tidak sopan. Faham? Kemudian teriak-teriak. Maka aktsaruhum la yaqilun. Mereka termasuk daripada golongan orang-orang tidak berakal. Maksudnya orang-orang yang jahil. Dinafikan akal di sini menuju kepada kejahilan. Jadi tidak berakal maksudnya bukan orang gila, tapi merujuk kepada orang yang jahil. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim, kalaulah mereka itu sabar sampai engkau keluar, maka itu lebih baik bagi mereka. Di sini diajarkan bagaimana kita beradab dengan orang-orang yang ada kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Qal Sayyidina Zaid ibn Thabit didatangi oleh Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Zaid bin Thabit sahabat senior, Abdullah bin Abbas sahabat Nabi junior. Datang ke rumahnya untuk mendengarkan hadis Rasulullah. Di sini sahabat muda belajar daripada sahabat yang tua. Karena yang lebih lama bersama dengan Rasulullah lebih banyak memahami ilmu daripada Rasulullah. Jadi ini ilmu diambil daripada sahabat. Ingin ketuk rumahnya Zaid ibn Thabit.
maka dipikir jangan-jangan tengah rehat, jangan-jangan tengah sibuk, jangan-jangan tengah apa namanya ada something yang dilakukan, jadi tak mahu mengganggu. Tak jadi ketuk pintu. Tunggu depan rumahnya. Sekian 1 jam mungkin, hasil kan diriwayatkan sampai apa namanya debu yang dibawa oleh angin tu mengenai wajahnya Abdullah bin Abbas sehingga nampak putih wajahnya karena debu. Bermakna tunggu pun lama. Sampailah Zaid bin Thabit keluar untuk menghadiri satu jenazah. Saat keluar nampak Sayyidina Abdullah bin Abbas ada di hadapan rumahnya. Orang kadang-kadang lalu di hadapan rumah Zaid bin Thabit, disangka Abdullah bin Abbas yang sedang duduk itu macam batu. Karena putih, tak nampak. Tak nampak wajah. Oh, berapa lama dia tunggu. Faham tu? Ini ada kepada gurunya. Tak ada selfie waktu itu, tak ada apa namanya ambil gambar, tak ada masa itu. Hormat, ta'zim. Kata Zaid bin Thabit, kenapa kamu tidak suruh satu orang datang ke rumah saya untuk saya datang ke rumah kamu? Kamu adalah kerabatnya Rasulullah. Kita kena hormat dengan kerabatnya Rasulullah. Katanya ilmu itu didatangi, bukan datang. Saya datang untuk cari ilmu, saya kena mesti cari. Saya kan mesti datang. Faham dong? Syahid di sini sampailah bagi jenazah itu Zaid bin Thabit naik keledainya dipegang kendalinya oleh Abdullah bin Abbas. Kata Zaid bin Thabit mengatakan, ya bena ammi Rasulillah, wahai anak, wahai sepupu Rasulullah, wahai cousin Rasulullah, lepaskan, kamu naik dengan aku. Katanya tak boleh, demikian kami diperintahkan untuk beradab dengan sahabat-sahabat Nabi kami. Hormat kepada sahabat yang lebih tua. Kepada seorang guru dipandu sampai ke destinasi. Selesai jenazah, turun daripada keledainya, diambil tangan Abdullah bin Abbas, dicium oleh Zaid bin Thabit. Masih muda, masih kecil, umurnya jauh dengan Zaid, mungkin umurnya sebaya dengan umurnya anaknya Zaid bin Thabit. Tapi dicium tangannya. Kata Abdullah bin Abbas, apa yang kamu lakukan wahai sahabat Rasulullah? Panggilan pun wahai sahabat Rasulullah. Walaupun kawan, walaupun sezaman, hanya beza umur, panggilannya itu wahai sahabat Rasulullah. Panggilan hormat. Kata Zaid bin Thabit mengatakan, hakadha umirna an naf'ala bi ali baiti rasulina. Demikian kami diperintahkan untuk kami beradab kepada ahli keluarga Nabi kami. Cium tangan itu pasal Nabi. Walaupun sudah umurnya lebih tua daripada Abdullah ibn Abbas. Syuf macam mana kehidupan antara mereka. Ada bagus, tak ada jealous, tak ada dengki. Syahid di sini Abdullah bin Abbas ketika datang ke rumahnya Zaid bin Thabit tidak mahu mengganggu keselesaan Zaid bin Thabit. Ta'zim kepada ilmu dan kepada orang-orang yang berilmu. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum wallahu ghafurun rahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wahai orang-orang yang beriman, jika datang kepada kamu seorang fasik dengan membawa satu berita, hendaklah kamu memastikan kesahihan berita itu. Jika tidak, kamu akan menimpakan kebinasaan kepada satu kaum disebabkan kejahilan kamu. Sehingga dengan begitu, atas apa yang kamu lakukan, kamu pasti akan menyesal. Ayat ini berbicara tentang sikap berhadapan dengan informasi, dengan khabar. Dan zaman ini zaman yang mencabar karena informasinya berlegar dengan mudah dengan pelbagai macam medium daripada media sosial. Mau dengan TikToknya, mau dengan Facebooknya, mau dengan IG-nya, macam-macam sekarang lah.
Ayat ini turun kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika baginda Rasulullah mengutuskan seorang bernama Al-Walid ibn Uqbah ibn Mu'aid. Al-Walid ibn Uqbah. Katanya Walid, kamu pergi ke perkampungan namanya perkampungan Bani Al-Mustalik. Mereka memeluk agama Islam. Dan mereka berjanji kepada saya untuk mengeluarkan zakat. Maka kamu datang kepada ketuanya, ambil harta zakat yang sudah dikumpulkan untuk diagihkan kepada yang berhak daripada asnaf. Berangkat Al-Walid. Al-Walid ini dia ada masalah dengan salah seorang yang ada di Bani Al-Mustalik. Maka dia pun risau, takut. Jangan-jangan masalah dia dengan orang yang ada di Bani Al-Mustalik akan menyebabkan nanti dia dibunuh, disakiti atau dilakukan hal yang membahayakan kepadanya. Sementara dia sedang menjalankan tugas Rasulullah sebagai amil, sebagai wakil daripada Baitul Mal. Maka Al-Walid waktu itu kembali terus ke Madinah. Setelah berjalan, perasaan takutnya makin kuat, maka Walid pada akhirnya patah balik. Sampai di Madinah mengatakan, ya Rasulullah, kaum yang engkau kata masuk Islam mereka dah murtad. Mereka tak mau keluarkan zakat. Maka Nabi SAW terkejut. Bagaimana mereka berjanji untuk hantarkan zakat? Tapi diberitahu kalau mereka murtad. Dan mereka akan membunuh saya, wahai Rasulullah, katanya. Dituduh murtad, dituduh tak keluar zakat, dituduh akan membunuh kepada dia. Padahal dia tak sampai pun. On the way je patah balik dia, Newton. Karena perasaan takut. Maka baginda Rasulullah SAW panggil Khalid ibn al-Walid. Gal siapkan pasukan. Berangkat kamu dengan pasukan itu, tapi pastikan dulu berita itu benar atau tidak. Sementara orang-orang di Bani Mustalik ini yang sudah berjanji kepada Rasulullah untuk keluarkan zakat, mereka sudah kumpul itu zakat untuk diserahkan kepada Rasulullah, untuk diagihkan kepada asnaf. Kata mereka pula mengatakan, Nabi janji akan hantarkan orang untuk datang dan ambil dan kolek ini zakat. Tapi kenapa tak datang-datang? Tak mungkin Nabi ingkar janji. Tengok macam mana berita. Di sini Nabi hantar tentera. Di sini mereka standby nak kasih duit zakat. Berita punya pasal. Informasi punya pasal. Kalau hal itu tak sampai terdedah, kan boleh berlaku peperangan dan pembunuhan kepada satu negeri itu. Gara-gara satu informasi yang salah. Kita punya zaman sekarang karena informasi yang salah, orang dimaki, orang diumpat, orang dijatuhkan, orang dicerca, orang di macam-macam. Gara-gara informasi palsu. Terus dipikir itu selesai dengan isu itu selesai macam itu. Tidak ya akhi. Yang catit kanan kiri tetap catit. Berita boleh hilang, percakapan boleh selesai, catitan tak selesai. Dunia ini bukan kita punya. Bukan bertukarnya hari makna yang hari semalam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tidak. Semalam itu masih ada catitannya. Kita tak boleh patah balik bagi semalam. Tapi yang kita buat semalam dicatat. Yang maki orang, yang umpat orang, yang dia fitnah orang, yang viralkan orang. Isunya sudah selesai, case-nya sudah selesai. Itu apa namanya? Sudah buat itu press conference. Walhasil sudah istilahnya macam-macam. Buat pendedahan, buat pengakuan
Yang dituduh sudah, oh ternyata yang apa namanya, yang dituduh diviralkan tak betul. Oh, tak betul. Kemudian selesai macam tu. Mudah sangat orang berpikir seperti itu. Viralkan satu gambar, masukkan dalam YouTube. Jom kita komen. Komen. Saya lebih runsing dengan orang yang komen daripada orang letakkan video itu. Yang bikin laris itu kan marketing itu kan. Letakkan tajuk dekat dia punya Facebook kepala YouTube kan. Itu kan barang dagangannya. Siapa yang melariskan? Yang komen, yang bagi subscribers itu. Itu yang melariskan barangan itu. Berarti marketingnya berjaya. Coba jangan komen, jangan tengok, jangan pandang saja. Lama-lama tak ada orang, barang diletakkan tak ada orang beli. Untuk apa diletak di situ? Jangan lariskan barangan yang tak betul. Yang betul tak apa, bagi subscribers. Kalau boleh bagi 49 subscriber tak apa. Benda yang baik. Tapi yang tak baik, kenapa kita nak campur tangan dalam hal yang la yusmin wa la yughni min ju', tak ada apa-apa kaitan, pun akan disoal juga pada akhirnya kalau perkara itu perkara yang batil. Faham dong? Berlaku hal ini sampailah Khalid bin Walid keluar dengan tentera. Sampai di satu tempat, Khalid bin Walid hantar satu orang. Coba pastikan. Orang macam spy. Datang ke kawasan Bani Mustalik, didapati di situ ada orang sembahyang, orang Masya Allah semuanya beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia beritahu kepada Khalid, saya dapat orang di situ salat, tak ada yang murtad. Akhirnya keesokan harinya Khalid bin Walid berjalan karena mendapatkan kabar, ingin memastikan. Didapati memang benar kalau Bani Mustalik yang ketika itu didatangi oleh Khalid, ternyata mereka Muslim. Jumpa dengan Khalid bin Walid, katanya, saya ini sudah siapkan, kata Khalid bin Walid memberitahukan, saya diutus ini untuk menghukum kepada kamu karena berita sampai kepada kami kamu murtad. Disebabkan kamu akan membunuh utusan Rasulullah SAW yang dihantar untuk pungut zakat. Kata ketua Bani Mustalik, kita tak jumpa pun dengan orang itu. Tengok macam mana berita kalau palsu. Dikecam oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya ayyuhalladzina amanu. Bila disebut wahai orang-orang beriman, kebiasaannya adalah ada perintah yang akan akan disampaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Karena iman tuntutannya itu laksana apa yang diperintahkan, tinggalkan apa yang dilarang. Dalam hal ini berbicara tentang sikap kepada informasi. In ja'akum fasiqun, kalau datang kepada kamu orang fasik, dirujuk kepada Al-Walid itu. Tapi dalam hal ini al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususi as-sabab. Dalam kaidah ilmu ulumul Quran diberitahukan yang menjadi tolak ukur dalam kita memahami Al-Quran bukan karena sebab turunnya ayat, tapi fokus kepada ayat. Ayat itu general, maka bukan dikhususkan kepada orang yang menjadi sebab turunnya ayat. Dalam hal ini ayat ini turun sebab Al-Walid ibn Uqbah ibn Mu'aid. Bermana ayat ini khusus untuk dia? Tidak, ya untuk semua. Oleh sebab itu dikatakan in ja'akum fasiqun, bila datang kepada kamu orang fasik. Fasik di sini artinya orang yang dia tidak jujur, dusta. Oleh sebab itu, bila mendatangkan saksi untuk bersaksi, syarat saksi itu dapat diterima kesaksiannya bila dia seorang yang adil, artinya orang yang jujur. Ya kan, kesaksian untuk melihat anak bulan mesti orang yang adil, bukan sembarangan. Arti di antara fasik adalah al-khuruj anil haq. Salah satu arti daripada fasik, al-khuruj anil haq, keluar daripada kebenaran. Dalam hal ini diartikan orang yang keluar daripada kebenaran dengan melakukan dosa, baik dosa besar yang tidak bertaubat atau dosa kecil yang dilakukan secara berterusan, itu juga bahagian daripada definisi fasik. Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu Wa Taala ketika memerintahkan kepada para malaikah dan jin untuk sujud kepada Nabi Adam, yang enggan untuk sujud iblis.
fasaqa an amri rabbih. Iblis fasaqa, fasik, keluar daripada perintah Tuhannya. Maksudnya tidak ikut kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi fasik di sini berarti keluar daripada kebenaran atau menyimpang daripada kebenaran, atau orang yang melakukan dosa besar tidak bertobat, atau dosa kecil dilakukan secara berterusan tanpa menginsafinya untuk berhenti. Perintahnya di sini, bila datang kepada kamu fasik membawa berita, fatabayyanu, hendaklah kamu memastikan berita itu betul atau tidak. Dalam bacaan yang lain, fatathabbatu, sabitkan dulu berita itu supaya tidak mengambil berita yang tidak jelas, apatah lagi berita itu berita palsu. Di antara at-tathabbut, cara untuk memastikan berita, dirujuk kepada ahlinya, dirujuk kepada pakarnya. Apa saja berita yang kita dengar, maka dirujuk kepada ahli dan pakar berita tersebut. Di dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, wa idza ja'ahum amrun minal amni awil khawfi adha'u bihi walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Katanya, bila datang berita tentang keamanan atau peperangan, maka mereka terus sebarkan berita itu. Andailah mereka itu merujuk kepada Rasul untuk memastikan berita itu betul atau tidak, atau kepada ulil amri, orang yang ahli dan pakar tentang berita itu untuk memastikan. Dalam hal ini tergantung kepada keahlian, bergantung dengan berita itu tentang apa untuk dirujuk kepada ahlinya. Walaupun kadang-kadang ahlinya pun berbeza pendapat. Tentang COVID contohnya, tentang COVID siapa akan berbicara? Ya orang yang mengerti tentang virus. Jangan diserahkan kepada orang yang kerja bangunan untuk cakap pasal virus, bukan ahlinya. Dirujuk kepada yang ahli. Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum. Berita berkenaan dengan situasi dalam satu negara, maka dirujuk kepada yang mentadbir negara. Wahakadha, dirujuk kepada orang yang ahli. Ada bahagian daripada at-tathabbut, untuk memastikan berita itu pasti atau tidak. Jika tidak, maka ambillah nasihat Rasulullah, katanya da'qila wa qal wa kathratas su'al wa idha'atal mal. Tinggalkan yang namanya katanya. Kalau sudah katanya, atau saya rasa, saya rasa. Kalau sudah saya rasa itu, yang awak rasa bukan saya rasa. Jadi kalau berita itu sudah ikut rasanya, tunggu dulu. Faham dong? Wah, ada bahagian asbab untuk kita berhati-hati dalam menerima satu khabar. Fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin. Kalau kamu tidak berhati-hati dalam khabar itu, boleh jadi kamu mengambil satu tindakan yang menjadi musibah bagi orang lain. Karena sebab informasi yang salah. Berapa banyak dalam perang itu kan untuk menyemarakkan peperangan, ya taburkan itu informasi yang tak betul. Pada zaman Rasulullah SAW ada satu informasi yang berlenggar di tengah-tengah masyarakat, dan informasi ini yang boleh mempengaruhi bila menjadi buah bibir kepada masyarakat. Masyarakat memainkan peranan di dalam mencipta suasana harmoni atau sebaliknya di dalam menyikapi informasi. Masyarakat perlu cerdik dan pandai. Mana informasi yang perlu dibahas, mana informasi yang perlu untuk kita menggunakan istilah fiqhut taghaful. Apa itu fiqhut taghaful? Ignore. Ya, ada kalanya kita perlu untuk punya sifat ignorance dalam hal-hal yang tidak perlu. Untuk apa buang masa, buang pikiran? Faham tu? Baginda Rasulullah ketika diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajaran jamila.
tinggalkan apa mereka kata. Sabar. Apa yang mereka kata kepada kamu, dikatakan syair, dikatakan gila, dikatakan penyair, dikatakan apa lagi? Penyihir, macam-macam. Dikatakan bomoh, dikatakan dongeng. Sementara beliau adalah insan termulia di langit dan juga di bumi. Wasbir, apa mereka kata sabar. Lepas itu wahjurhum, ignore. Jangan pedulikan. Ketika berita sampai kepada Rasulullah SAW bahwasanya ada tuduhan kepada Siti Aisyah. Kalau Siti Aisyah ada hubungan sulit dengan Safwan ibnul Mu'attal, sahabat Nabi yang mulia, dituduh ada hubungan sulit dengan istri Nabi tercinta. Nah, tengok dalam hal ini tuduhan tuhman itu bukan sembarangan, hatta kepada orang-orang yang sangat mulia. Dan yang menarik atau yang pelik juga, berita itu berlegar dan menjadi pembicaraan di tengah-tengah kaum muslimin. Hatta kaum muslimin pun berbicara. Menggambarkan bagaimana reaksi manusia bila berhadapan dengan satu berita. Dan kita ketika baca hal ini, tujuannya supaya kita belajar. Itu berlaku di zaman itu, bukan sekedar kisah saja tanpa kita mengambil ibrah. Walaupun berlaku kepada para sahabat waktu itu. Di sini ada beberapa orang yang berbeza sikap ketika mendengar berita yang berlegar. Daripada mulut ke mulut. Bermula daripada seorang bernama Abdullah bin Ubay bin Salul. Aisyah ada begini, cakap sama satu orang. Dia tahu orang yang bercakap ini, dia punya speaker luas. Dia bagi tahu saya, dia akan spread kepada semua tempat. Lepas itu dia sembunyi tangan, dia lempar batu sembunyi tangan. Ketika ditanya oleh Rasulullah, wallahi saya tak cakap. Dia bersumpah, wallahi tak cakap. Padahal dia pertama. Paham dong? Belajar di mana-mana sudah. Mula berbicara. Termasuk Hasan bin Thabit tergelincir dalam pembicaraan itu. Adik iparnya Rasulullah pun tergelincir dalam pembicaraan itu. Mistah tergelincir dalam pembicaraan itu. Ada sahabat-sahabat yang tergelincir karena dibicarakan secara menyeluruh. Jadi ada sahabat yang tergelincir dan dihukum oleh Nabi SAW. Hasan bin Thabit lainnya dihukum oleh baginda Rasulullah SAW. Masalahnya melanggar hukum yang ada dalam syarak, yaitu qadzaf. Menuduh orang lain yang bukan-bukan tanpa ada bukti. Ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala, id talaqawnahu bi alsinatikum. Ketika kamu itu melafazkan apa yang ingin kamu cakapkan dengan mulut kamu, dan kamu berbicara tentang berita itu tanpa kamu punya dasar ilmu. Informasinya tak ada, kenapa kamu cakap? Adakah kamu menyangka itu percakapan itu ringan, biasa, kecil? Wa huwa indallahi azim. Tahsabuna hayyinan. Adakah kamu menyangka ini perbuatan adalah perbuatan kecil remeh-temeh? Wa huwa indallahi azim. Tapi itu besar di sisi Allah. Nah, jangan dianggap hal-hal kita viralkan ini hilangnya waktu, habis sudah. Kita maki fulan, aibkan fulan, keluarkan lagi-lagi kalau sudah nak pilih-pilih apa tu kan, mulu dah. Geng-geng mana itu media sosial dah prepare. Macam mana nak jatuhkan killing of character. Macam mana kita nak cari aib orang ni supaya tak jadi dia korek. Ya kan? Berhasil atau tidak, tercapai atau tidak, katalah berhasil. Oh, alhamdulillah kita menang. La haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillah, dasar apa entah? Bersyukur kepada Allah karena mengaibkan orang, karena berjaya dengan kedudukan yang dicari. Lepas tu khalas. Anda punya nama sudah tertulis dalam pintu syurga, baidkhul jannah bala hisab. Masuk syurga tanpa hisab, macam tu. Ini akal fikiran yang paling tidak waras saya rasa kalau berpikir seperti itu. Kalau dia bertuhan, kalau dia seorang mukmin ya. Neraca apa yang dia pikir dengan begitu untuk capai apa dia nak, dia buat apa saja. La. Ini bumi-buminya Allah, kerajaan-kerajaannya dia.
Masing-masing akan kembali kepada dia, akan hadap. Kullu syai' bihisabuh. Masing-masing dengan ada perhitungannya. Faham tak? Tak ada perkara yang hilang. Abadan, wallahi tak ada yang hilang. Walau mithqal habbat khardal, walaupun sebesar biji sawi, ataina biha wa kafa bina hasibin. Kami akan datangkan. You pikir tak kena tangkap kemudian selesai, khalas, karena mahkamah hanya di dunia saja. La. Ada mahkamah yang lebih tinggi lagi. Oleh hada takut kepada yang maha kuasa, yang maha melihat, yang maha menghitung. Lebih baik daripada takut manusia. Apa manusia ini takut manusia, lama-lama ya kita dulu mati atau dia dulu mati. Ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala, katanya bukankah sepatutnya kalau berita itu yang tak jelas datang kepada kamu, kamu mengatakan tak sepatutnya saya bercakap tentang hal ini. Walaula id sami'tumuhu, tidakkah sepatutnya kamu, wahai orang beriman, bila mendengar berita yang tak jelas, kamu kata, ma yakuna lana, tak sepatutnya bagi kami an natakallama bihadza, untuk kami cakap benda ini, tak jelas. Tapi manusia ini punya sifat nafsunya suka untuk terpanggil dalam isu-isu yang mengundang emosi. Paham tu? Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin wa alamu anna fiikum Rasulullah. Ketahuilah tengah-tengah kamu itu ada Rasulullah. Law yuti'ukum fi katsirin min al-amri la'anitum walakin Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rasyidun fadlan min Allah wa ni'mah wallahu alimun hakim. Di tengah-tengah kamu itu ada Rasulullah. Artinya ketika kamu berhadapan dengan satu situasi dan kamu menginginkan sesuatu, janganlah yang kamu inginkan itu memaksa Rasul untuk ikut kamu. Kamu yang kena ikut Rasul. Keinginan kamu itu tidak mewajibkan apa-apa kepada Rasul, tapi keinginan Rasul yang wajib kamu ikuti. Kamu jangan paksa Rasul ini untuk berbuat sesuatu sesuai dengan kamu yang inginkan. Waktu itu kaum muslimin berkeinginan, ya Allah kita hukum ini, katanya siapa namanya yang tak mau keluarkan zakat atau yang dituduh murtad dengan kata Nabi, tunggu dulu. Sebagian punya semangat lebih, katanya wa alamu anna fikum Rasulullah, di tengah-tengah kamu ada Rasulullah. Di sini kalimat fikum Rasulullah maksudnya bukan ingin berbicara hanya hidupnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi makam yang Allah tempatkan kepada Rasulullah. Ini Nabi. Makanya dikatakan fikum Rasulullah, yakni Rasulullah. Kerasulannya, risalahnya, wahyunya, ajarannya, agamanya, itu ada tengah-tengah kamu. Jadikan itu neraca dalam tindakan kamu, bukan keinginan kamu yang menjadi keutamaan. Keinginan kamu kena mesti ditimbang dengan apa yang ada dalam risalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa alamu anna fikum Rasulullah. Lau yuti'ukum fi katsirin minal amri, kalau Nabi ini ikut kamu apa yang kamu inginkan pada banyak perkara, la'anitum, kamu akan berdosa. Karena kamu maksa kepada Rasul, karena kamu mendahului kepada Rasul. Walakin Allah habbaba ilaikumul iman, tetapi Allah menanamkan kepada kamu keimanan kepada Rasul ini, taat kepada Rasul ini, wa zayyanahu fi qulubikum. Yang patut kamu lakukan adalah iman kepada Rasul, taat kepada Rasul. Dengan begitu Allah akan menghiasi hati kamu dengan keimanan tadi. Wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan, dan menanamkan kebencian dalam hati kamu kepada kekufuran, kefasikan dan kemaksiatan kepada Rasul. Ulaika humur rasyidun, yang begitu sifatnya, yang iman kepada Rasul, taat kepada Rasul, hatinya dihiasi dengan iman dan tidak suka kepada kekufuran, kefasikan dan juga kemaksiatan. Ulaika humur rasyidun, itulah orang-orang yang istiqamah atau orang mendapatkan petunjuk. Fadlan minallahi wa ni'mah wallahu alimun hakim. Itu satu anugerah dari Allah dan nikmat. Allah maha mengetahui lagi maha bijaksana, mengetahui perbuatan kamu. Bijaksana apa yang diinginkan oleh Allah melalui Rasulnya, walaupun bertentangan dengan keinginan kamu,
perbuatan Allah dan Rasulnya itu ada kebijaksanaan, lebih bijaksana daripada apa yang kamu anggap bijaksana pada keputusan kamu. Setiap keputusan yang kita putuskan, bila kita tengok ada kebaikan dan kebijaksanaan, bila bertentangan dengan keputusan Rasulullah yang juga ada kebijaksanaan, dalam hal ini keputusan Rasulullah yang ada kebijaksanaan lebih utama daripada apa yang kita lihat pada keputusan kita, walaupun kita melihatnya ada kebijaksanaan. Contohnya dalam kisah ini, kaum muslimin paksa Nabi, kita kena hukum orang yang murtad ini. Itu kan tindakan bijaksana untuk menghukum orang yang bersalah. Tapi Nabi mengatakan, tunggu dulu, kita kena pastikan. Itu juga bijaksana. Siapa yang didahulukan? Kalau ikut kebijaksanaan yang dianggap oleh kaum muslimin waktu terus antar tentara langsung perang, itu tak betul mereka dikatakan murtad. Siapa yang lebih bijaksana? Keputusan Nabi ketika diperintahkan, tunggu dulu, siasat dulu, suruh kepada Khalid, tengok dulu macam mana. Akhirnya terbukti tuduhan itu tidak benar. Siapa yang punya kebijaksanaan yang lebih tepat? Rasulullah SAW. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita sinaran dalam hati dan minda, memahami ayat-ayat Al-Quranul Karim, pada setiap hurufnya dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala wasilah untuk kita bertambah ilmu dan ma'rifah, memahami maksud Allah dan dapat mengaplikasikan dalam kehidupan kita keseharian, dan termasuk digolongkan oleh Allah dalam golongan orang-orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkan Al-Quran. Amin Allahumma amin. Bisiril Fatiha ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim.